Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar perayaan ulang tahun PAN ke-21 secara sederhana di Warung Kaum. Hari ulang tahun PAN ke-21 di Banjarmasin nang mengangkat tema Bergerak Serempak Membangun Negeri ini dihadiri kader berlambang matahari putih, termasuk caleg nang terpilih di Banjarmasin wan Provinsi Kalimantan Selatan. DPD Partai Amanat Nasional Banjarmasin menggelar perayaan ulang tahun PAN ke-21 secara sederhana di Warung Kaum, Jalan Bumi Mas Raya, Komplek Bumi Pertiwi, Banjarmasin Selatan, tengah hari Minggu 25 Agustus 2019. Lihat sini, lihat sini, Bu, kamera. Ketua DPD PAN Banjarmasin Hari Wijaya, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, HUT PAN ke-21 mengangkat tema Bergerak Serempak Membangun Negeri, karena dalam 10 bulan ini bergerak untuk memperjuangkan berbagai hal secara bersama-sama, khususnya pada pemilu wan Pilpres 2019. PAN berjuang secara ketat wan bekerja keras, akhirnya mendapatkan kursi terbanyak, terutama di DPRD Banjarmasin. Hari Wijaya menjadi anggota dewan terpilih periode 2019-2023 wan sekaligus ditetapkannya sebagai Ketua DPRD Banjarmasin ini pun menyatakan ingin belajar dari semua politisi senior nang menjadi wakil rakyat di Dewan Banjarmasin, karena ini adalah modal utamanya. Hari Wijaya mengaku kada malu untuk belajar wan meminta bimbingan kepada senior nang terpilih demi meningkatkan kesejahteraan warga di Kota Seribu Sungai ini, sebab untuk membuat perubahan wan kesejahteraan warga Banjarmasin harus saling bekerja sama wan dukungan partai lain wan masyarakat. Hasil perolehan kita di Kota Banjarmasin itu ialah hasil dari perjuangan bersama DPD PAN, bukan sekadar cuma caleg-caleg yang terpilih ataupun salah sebagian-sebagian kader-kader yang memang istilahnya punya power yang lebih. Tidak, kita memang semua ini kita capai karena keberhasilan tim, keberhasilan kita bersama. Jadi maknanya mudah-mudahan di milad PAN ke-21 ini kebersamaan itu tetap kita jaga, tetap kita jalin, agar di legislatif pun nanti kita tetap satu. Mudah-mudahan aspirasi masyarakat, karena kita sudah bisa menduduki unsur pimpinan, itu lebih mudah kita perjuangkan. Salah seorang perwakilan caleg PAN terpilih, Rinda, berjanji akan mengakomodir permasalahan warga Banjarmasin, tentunya sesuai dengan tupoksinya masing-masing. Di mana poksi-poksi kita kan duduk di komisi, mungkin kena di komisi mana kita, di komisi kita memperjuangkan, mungkin di komisi 1 kena mungkin siapa yang duduk di komisi 1 bisa memindahkan masalah pelayanan masyarakat, di komisi 2 mungkin masalah apa tadi yang aspirasi rakyat, masalah apa itu, PDAM, komisi 3 masalah pembangunan, terus komisi 4 nanti. Jadi sesuai dengan kita duduk di masing-masing kan dulu ya, kita perjuangkan sesuai yang kita kinerja untuk masyarakat yang nyatanya untuk PAN akan datang bisa membangun Banua dan bisa memimpin Banua yang akan datang. HUT PAN ke-21 di Banjarmasin ini dihadiri kader berlambang matahari putih, termasuk caleg nang terpilih di Banjarmasin wan Provinsi Kalimantan Selatan.